Muy buenos días, ubicado frente al punto de Mesapa, aquí en la ciudad de Progreso y Oro, en la calle principal, la calle del comercio. Usted no sabe todavía qué va a almorzar, pues yo le recomiendo que se venga a comer la comida riquísima de la ciudad de Progreso y Oro, higiénica, a un excelente precio, una variedad, un buffet completo en donde usted va a poder encontrar de todo, para todos, va a poder comer delicioso, va a poder disfrutar a lo grande por ahí los amigos. ¡Ay, hombre! Pues usted está cordialmente invitado a venirse a comer este día a La Fogata, donde usted puede encontrar un variado menú higiénico, recién hecho, calientito y sobre todo a un excelente precio, con seguridad privada, a un espacio ahí para que usted se siente a disfrutar de los sagrados alimentos y sobre todo a un excelente precio. Véngase a La Fogata, así como mi gente ya se está viniendo a almorzar algo rico, sabroso, delicioso, algo diferente. Usted también puede venirse a La Fogata y recuerde que aquí también, mire, se necesita muchacha, pues aprovechando que ya estamos aquí, vamos a, mire, se necesita muchacha, así que si usted anda buscando, requiere algún trabajo, véngase para acá porque aquí se le va a poder pues dar esa oportunidad. Eso depende de usted, así que véngase a La Fogata a disfrutar, a comer riquísimo, a comer algo que realmente vale la pena, un excelente precio, higiénico, calientito, recién hecho y sobre todo, miren, accesible para que usted pueda venirse. La Fogata, frente al punto de buses de Mesapa, aquí en el Progreso y Oro.